Kaiguma nangna mabu seba tawraba ishorna haise akoibu naaba yabasing adudagisu mana ngakpi sembigani aduga nangi chinjaksing adusu ishorna bor pigani hairi masi karum kandano chanause nangna ishobu seba tawrpa matam ishobu khurumba taba ishobu thagatpa taba ishogi tungenba taba ishorna taw haiba thabak to aina taw taragadi ishobu seba tawba mising ado mana hai aina bor pigani haibi so nangna madu taw taragadi nangi punsida mahi yandaba sunai leiroi mai paktaba sungai leiroi mai adum pakane hallelujah ishona thamkraba punsido chap chana mahayan mado phangane na isengi ishobo seba tawbo betaragati nang hojik nangi punsida kaim thokte ana khanganu ishona nang bor pigane hallelujah amen hayeng nong tani daroi kana haibanga mi chrom sing karam ngamde ai su ngamde kai wei to no su khangde somadu ishona tange ngami tahloi ngami chap mane ishona ise hayeng mai pange ngami pahloi su ngami Ishokota loina maglay, mahiyan da balay. Maram de ay na ay gishoro seba taweb. Ishogi board na gipunsida ay gipunsida lako matam da mi kanam tan lephan mating mga moib. Hallelujah, praise the Lord. Pag tayong pamada ko na hingi matam shona tongan balambi dagi nang bubor pirakane. Ishona nang tongan ba famsing adu dagi nang gipunsise hanaler madu dagi next atopa amada nang bu ishona thanga pirakane. Nang ke sunalam da be ay ke sunalam da mi oi be nang se disqualify or be ay su disqualify or be missing in mamang da matik cha da bo be adu bo mabu seba ta bo tar ga de ishona nang su khwai da gi bafam sa bu ishona por ka ne ishona nang bu achoba mi mo hen bangam mi manas da high grade nang gi punsi do yekna bu sing da sok pa su ya de ishona thingem hallelujah bram de kaino mabu nang na khurum ba mi oi ba gi ne amen praise the Lord